Enshumi nkye ehweire, obwo disiturikiti erikumurika bajeti yaayo, minisita w'eby'esente ahabwa disiturikiti egi akagira ngu nibafeerwa sente nyamwingi ezi batarikumanya muhanda gw'okuzitwara ngu kwonka nibaija kuraara baagutunga. Last financial year tukacollectinga 1.78 billions kwonka haija oku tubaire nitweshujumamu twareeba ngu harimu some other areas ezi tukubaasa nazo kwenkorokinga zikatwongyerera aha mushoro ogu tubaire twine. Hati rdc, Chairman wa disiturikiti, DC na Executive bashaziremu kubugana abebembezi n'abantu ba buriijo omu magomborora gaabo kandi aha niho abantu abatenzire kureebuka mu kamera zaitu bibiizeho abebembezi ngu abakozi ba gavumenti bakanagaho emirimo yaabo na bamwe tibakabacwaga amaisho. Mukama we, chairman, ati mukamuha emirimo mingi aha district, itwe nituruga aha district titukumumanya hati omu magomborora mingi, amagomborora goona gari aha agakwebembera bagira ngu tibakamureebaga hati uhmm anyway ekyo nakyo nakikomya aho twakireeba twakinotinga DC wakinotinga you need to be serious on it. Akatariho by'okuzanazaana. Hati kishangirwe ngu omu kweburaburiza aha mirimo nikyo kiretsire Isingiro nefeerwa sente ezizakubaire nizitahiza disiturikiti zihendera ziziire omu madisiturikiti agandi eziri haihi na Isingiro. Nikyenda abantu tugume twetegyereze ebintu ebi. Waikiriza motoka yaapakira, omushuubuzi naaza kukora amagoba, yaaraba Kabogo yaagyenda, yaaza Rubare omu kikomero yaaguza, aba Rubare baatunga sente, kwonka ebitookye birugire nkahi? Mbwenu shi omutwe gwaitu ogu baaturugire naaruga omu kishoho? So nitwe tuteekwa kumwihaho omushoro gwaitu, omushoro ogu omukuheereza, oriya Jacinta naija kwongyeraho ow'emishoro, nigwija aha disiturikiti, obucweka nka 5 bugaruka aha gomborora mubukozese emirimo yaanyu. Obuheereza nk'enguuto, amashomero, amarwariro ag'endengo z'ebyaro bishangirwe ngu biremirwe kuta omutwe oruguru ahabw'okushanga ngu disiturikiti neshorooza sente nkye. Chairman yaturagira ngu turuge aha tuze aha magomborora, tuze aha miruka, tuze aha seepu tushomese abantu omushoro baguheereze kandi tushe tubagambire akarungi k'omushoro k'okuheereza omushoro then ekyo nikimanyisa ngu kubakuheereza omushoro esente ziija bakoregye batuga services. Bashoboorore abantu baabo ngu omushoro ogu bakuheereza tigw'okurya kwihaho omushoro n'ogw'okugaruka kubakorera. Gashoka Ruth Nuwamanya.